ហើយវាគ្មិនរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺលោកអឹងបុនហៀងដែលជាវិចិត្រករគំនូរធ្លាប់កំ្លែងជើងចាស់ម្នាក់ដែលជាជនភៀសខ្លួនរត់ចេញពីរបបប៉ុលពតមកតាំងទីលំនៅថ្មីនៅក្នុងទឹកដីប្រទេសអូស្ត្រាលីហើយលោកបាននៅតែបន្តគូររូបធ្លាប់កំ្លែងជាប្រចាំ ស្នាដៃរបស់លោកត្រូវបានដាក់ផ្សាយនៅលើប្លុកមួយដែលមានឈ្មោះថាសកវារឬក៏សកវាធូនសដែលលោកបានគូររូបធ្លាប់កំ្លែងជាច្រើនដាក់នៅលើប្លុកនោះជាប្រចាំហើយមកទល់វេលានេះរូបគំនូរធ្លាប់កំ្លែងរបស់លោកនឹងគឺគូបានចំនួន 273 ទៅឲ្យសកលវិទ្យាល័យជាតិអូស្ត្រាលីផងដែរបន្តិចទៀតនេះយើងនឹងមានឱកាសបានសាកសួរលោកជុំវិញរឿងនេះបាទហើយសម្រាប់ប្រិយមិត្តដែលមានបំណងចង់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីសន្ទនាមតិរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះលោកអ្នកអាចចូលរួមបានគឺសូមផ្ញើសារមកលេខទូរស័ព្ទរបស់យើងគឺដាក់លេខកូដប្រទេសអូស្ត្រាលីកូដ61បាទបូក61ហើយបន្តមកលេខ403 77 77នឹង78បាទដោយប្រាប់ឈ្មោះនិងខេត្តក្រុងដែលលោកអ្នករស់នៅផងបាទអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខា
ាដ៏មានតម្លៃរបស់លោកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីសន្ទនាមតិរបស់យើងជាដំបូងលោកអាចជម្រាបប្រាប់មុនអ្នកស្ដាប់បានទេហេតុអីបានជាលោកមានចំណាប់អារម្មណ៍ខាងផ្នែកគូររូបធ្លុកកំ pl ែងតាំងពីក្មេងហ្នឹងបាទមែនតែទៅជាកសលខ្ញុំបានទៅសិក្សានៅសកលវិទ្យាល័យសិល្បៈហ្នឹងដែលយើងចាស់ហៅថាសាលារចនាហ្នឹងខ្ញុំបានសិក្សា10ឆ្នាំនៅក្នុងសាលាវិចិត្រសិល្បៈហ្នឹងបាទដោយមានការជំរុញនិងការជួយពីឪពុកខ្ញុំដែលគាត់យកថាខ្ញុំចូលចិត្តគូបាទហើយមែនតែនទៅក្នុងកលតិសាហ្នឹងអ្នកដែលជំរុញឲ្យកូនចៅទៅរៀននៅសាលាវិចិត្រសិល្បៈហ្នឹងមិនសូវជាមានទេបាទតិចណាស់ប៉ុន្តែដោយកុសលបើយើងថាទេវតាលោកឲ្យផ្លូវមកគឺថាខ្ញុំបានមកសិក្សានៅសាលានេះដែលធ្វើខ្ញុំមានការស្រឡាញ់សិល្បៈខ្មែរដែលខ្ញុំបានចំណាយចំនួនពេល10ឆ្នាំនៅក្នុងសាលានេះបាទខ្ញុំមែនតើខ្ញុំបានសិក្សាច្រើនពីវប្បធម៌ខ្មែរយើងបាទបាទហើយលោកអញ្ចឹងបើជាឪពុករបស់លោកបានឃើញដូចថាដងលោកតាំងពីនៅក្មេងចូលចិត្តគូរូបចូលចិត្តវប្បធម៌អីបានគាត់បញ្ជូនលោកឲ្យទៅរៀននៅសាលារចនាហ្នឹងយ៉ាងម៉េចបាទមែនតើខ្ញុំចូលចិត្តគូតាំងពីអាយុ4 5ឆ្នាំណាបាទអីខ្ញុំចូលចិត្តគូណាស់នៅផ្ទះហើយថ្ងៃមួយដែលមែនតើខ្ញុំគូសម្ដេចរូបសម្ដេចសៀនុបបិទនឹងជាងផ្ទះរបស់ជីតាខ្ញុំហ្នឹងសោះថ្ងៃមួយមិត្តភក្តិគាត់ម្នាក់ហ្នឹងលោកហនសំថាដែលជាអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្មែរហ្នឹងដែលជាមិត្តភក្តិពុកខ្ញុំគាត់មកលេងគាត់បានឃើញគាត់ហ្នឹងគាត់មិនទាន់ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្មែរទេគាត់គាត់ហ្នឹងជាយើងហៅថាជាព្រឹទ្ធបុរសបាទនៅមហាវិទ្យាល័យនេតសាសកលវិទ្យាល័យជាសិល្បៈពេលហ្នឹងគាត់ឃើញអញ្ចឹងគាត់សួរថាអ្នកណាគូនឪពុកខ្ញុំថាកូនខ្ញុំចឹងគាត់ថាវិញអញ្ចឹងឲ្យកូននៃនឹងទៅរៀននៅទៅសិក្សាទៅរៀននៅសាលារចនាទៅកន្លែងហ្នឹងគេទៅបង្កើតពុរពីដើមយើងហៅសាលារចនាដែលក្រោយមកក្នុងឆ្នាំ1965ហ្នឹងសាលារចនាហ្នឹងបានក្លាយទៅជាសកលវិទ្យាល័យវិចិត្រសិល្បៈបាទហើយខ្ញុំបានប្រឡងទៅក៏បានចុះចូលជាប់នៅក្នុងសាលាមហាវិទ្យាល័យសិល្បៈសុរូបនោះដែរបាទបាទហើយតាំងពីលោកមានប្រសាសន៍ថាលោកបានសិក្សានៅសាលាហ្នឹង10ឆ្នាំហើយក៏ប៉ុន្តែពេលដែលលោកភៀសខ្លួនមកអូស្ត្រាលីហ្នឹងលោកមានបានសិក្សាអីបន្ថែមទៀតដែរទេតើតើទៅនឹងផ្នែកគូរូបអីហ្នឹងបាទណែខ្ញុំរយៈដែលខ្ញុំបានមកដល់នៅអូស្ត្រាលីជាង30ឆ្នាំនេះគេថាខ្ញុំមានភពសំឡេងក្នុងរយៈជាង30ឆ្នាំហ្នឹងខ្ញុំបានធ្វើការនៅ studio មកជាកំនូជីវចលតានេះអានេះអានីមេរបស់អានេះក្រុមហ៊ុនល្បីល្បីធំធំនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីហើយជាពិសេសនៅកន្លែងដែលល្បីទាំងអស់គ្នាថតស្គាល់ហើយនៅជា
chứ Walt Disney đây là bây chừng kê khăn mà bởi phục lộ nâng. Bà. Chúng mình biết là bạn phải cả nâng. Hay chẳng mà thật sự mà viên sâu tràn. Sắc xa tràn bì cầm nụ tỏ nâng để chứ sắc con nâng bà. Bà. Bà bà. Hay ca nghi bỏ lúc đại cư rút thuộc công phái nơi bà tế kàm bà chìa mà môn mà bà tế ô xa lấy nâng lúc bàn thơ ca nơi cư rút ấy khá bà? Bị chân nam mà bọn tầm bốn rồi chất sắp nâng cư khiêm này con sở nà lại thì phê nâng khiêm một toàn bàn khiêm toàn bàn tế thuộc ca nơi nơi cả xe thế. Bàn tay nơi sọ khám ai dưỡng về ọt miền là anh này về ọt miền này để xác xa rừng cầm nú chi vị cho rưu có cầm nú thọc và dọc mái những cái miền đấy miền tài miền tài vị chất tạc cam tham đa cầm nú bổ rán xe xe những tài bánh tài cầm miền cầm nú thọc thế và là khiếm mình xây khá nâng khiếm có đạc luôn hào khiếm riêng cú cầm nú thọc nâng tam phía chán tam sắp hơi bảng sắp hơi bảng là đánh này cầm mịch bốc bảng nâng sắp hơi bảng nâng hơi đòi chì quả xó nâng bế khiêm riêng nâng xa la nâng khiêm miên cừu lò lò chán ha chán xa chán xa nâ khiêm miên cừu màu bộ rì xí này bộ rì xí bây bốn nẹ đá hơi bì nẹ màu bì ô xà lý miên màu bì dù gồ xà lăng miên màu mới mà nẹ nâng màu bì chì bốn hay nâng hai nơi là cừu khám ai thông hò nâng bà đặc xìm mình plek bình quả tế gọt bàn gọt bàn tâm rốc hay mong hát mong riêng nó ở xe mặt phía bảo lục tâm bọc khá nên nhầm xóm ọ cun lục cừu thông hò. Bà hay khiêm chong xua lục nâng anh chẳng bà này thật bị khăn ông chở lọc nam chất sập chất sập rám lục bàn phơ ca nơi nơi khăn ông bà tê cam bà chia nâng khám phần này cừu rục đá nâng mình chẳng nghe lục à bà khiêm tê nâng khiêm kết thật khiêm mẹn tên tớ khiêm khiêm tập bốn khiêm nông cú à cầm nú chịu à cú à cầm nú thọc complain vô bài thế chắc thêm trong cú ở đây này cầm nú nhưng trong cú à cầm nú ở đây này chỉ phải cho để sang này mày nữa bà anh ta nếu sau những việc miền này à studio nè nhưng cái thằng mình chẳng là rủ nó phải cái này thì sẽ nhắm có riêng cú tới hay có giờ sao đại như tập hai nhà cho nâng lục sắp lên được chưa chàng vàng cái sàn nhiều bài này nó có thấm lắm bên nó phải hành quạt cho nó chân nằm mà bọn tầm bốn rồi chất sắp nó bây giờ xin đại xin nó thật là hỏi nóng chấm có dư rụng nóng tập hành lúc sắp bởi linh nóng có cả khơi ngọt tân chất có thang hứa mình chấm chấm mình chấm chấm chun chấm chun tàu này thuê ca này khăn ông có sai nó có thông hãy tăng bí rẻ nó mong nhưng thuê ai quạt bàn buôn chân nằm hay nằm chân nằm tiết buôn chân nằm nóng mạch bạc buôn chân nằm đại xa chân nằm tị buôn này có sai quạt nóng quạt ba này dây rít con nơi rõ thả ba khlang khlang này ca chú lô bà cháy rõ ba nâng bê nâng quạt à lê chong kào chân nằm chết sập buồn nâng cứ quạt bằng rốt chênh sọ khám ai tư sọ bà răng hay bê nâng xem quạt cú oi ca sát xây tiết tư hay bàn à kêu nhóm xóm chùm rẻ ta chân nằm chết sập buồn nâng xem cú ca sát nâng cô thâm lê chong kào nâng ná ca sát nâng mẹn tên kê đã tầm lại ta bí rơi riêng dê bạn đã có xe đang lang tầm lại đó pi mơn riêng bà hai đây tới bà lục đăng để thế bà ô tê nâng mà nữ kia cho lại cho đăng tất cả mấy bà là sắp bà lên nâng có tờ xe anh chẳng tên á bà hay dường bàn khởi thầm nữ cho nà để chọn đăng rừng hay hay chồng tòa nâng chồng miền bà hai chìa bay bùn rồi có pi đá chồng cho nhưng mà bàn lụa tê nhầm dò nâng dò chạy chùn mất phép hiểm lên đường xa lá chùm môi nâng mất phép để nhầm score bà bà một khi mình xin nuôi mối tiết trong xu lúc một lần từ tua dọc một nhà sđáp của dân bản chụp bản tỏ mà thấy chấm nói chấm khăn lúc mình đôi miên và xa khá đấy bàn tay nhôm chạm bản bán cứ tha lúc bàn nghĩa tranh pi ca cù rụp thò mà đá nó màu cù rụp lọc cầm play nhảy nâng khang phần này này dụ bay ta thứ ấy hay đấy miên cả tái đây nò mồi lúc chấm miên chấm nạp ở đom nông ca cù rụp lọc cầm play chạy tuồng đường này dụ bay nữa bạn mình tên được xin chấm riết chân đấy tha cả cụ thọc nó không có sai những đại sao mà bị mệt thế là cổ đau à bầm bầm non thọc đó khi em những cứ mà cụ thọc thì em cụ rụt em chọn cụ ở đây cầm nú chỉ phải chọn nhé đại sao này mẹ nè cầm nú chỉ phải chọn để Walt Disney ấy chẳng tan tan không chăn năm những nơi sọc mai riêng vì ở miền nào
vì ở miền là à course nên là mấy bằng riêng nó hay chen trong bát đại chợ thắng chẳng cứ à cầm nu đôi khi đấy chen cầm plug apply đôi khi đấy chen khiếm sốc chặt từ thời gian nơi cái sai nó có thầm đấy mà phần tài nơi pe rồi ạ trăm chín năm để khiếm thời gian ở cái sai nưng chấm điểm đại trăng tới đại chỉ rõ thế ngay khiếm hạ đôi chừng nhiên là phiền đó à phiền nó cứ nhiều bài cái mày nó chấm nhiên đã mà đang luôn mà nhiên là phiền mà à phiền nhiều bài cái mày hay đó là phiền nhiên được à chết à phiền nhiều bài nó pin luôn tới đó là pe từ nơi sọc cái mày từ pe từ nơi bờ bờ bị chết sập làm đó chết sập bốn nưng khiếm tập học nên khiếm là tập phiền nó phơi chẳng chẳng tết bàn tay đã cởi máu nơi pe được khiếm tại sắp chưa mà đọc bài tiểu sử nhưng nhâm chấp đàm thời ca nơi cần để cầm nút chỉ cho hay nâng chấm cù cầm nút lọc nâng bài đàm đá đòi chia với sna chấm màn thời ca pi năm hồi tôi sna đây on ra chết mới đây như hay the far eastern economic review nâng nơi Hồng Kông nâng chấm màn thời ai buồn pi năm đấy bà hay à lời nín lúc phải chia nơi nhiên này để tha tam đan đưa này vô bài đại mình chẳng ấy vừa khơi thà nơi không cùng nuôi được bao lâu sập ngày nó cứ khơi thà tẹt tôn tra nó phải này vô bài bà khi mà tên dây tăng trong các phiên vô bài nó hay mà ai chào bài đấy nè và ngày na nhìn dây tăng ngày na được xem mình bán cũ nhưng cây ăn luôn và ở quân là sắp tới của mình trong là bà rom mình tên tại tôn trường đằng bà hay anh chẳng đi bạn lúc này ông bùng hiến dương miên bên nhà sắp mình nè bạn chụp hái cứ lúc kiên lên bị khai công bố bạn chấm điểm số lúc kiên lên bạn chấm điểm số lúc kiên lên bà ở quân lúc đã bàn cho rung không cam về thì bà dương sầm chơi mà lúc miên sầm nua rồi còn miên mà tệ vô bà lấy chun việc mình bà dương sầm chơi mà bạn sẽ bố nhóm đó chơi chơi luôn trên mặt trời bó là tham miền mai dương để ai cả cái khu vực nông chỉ bị cho ban để rụt tập lo công lại bán dân bị chia bột mà phải bỏ mai để nhóm kết thả vì ẩm miến á tăng bị đau nó bà bị chết bà mới tiên tăng số tha để ta để lột việc phần nắng nó cho mai nó cắt nó hạt nai phục mà nai thôi đấy năng miền bom bố rồi mà nãy năng miền côn cao rồi mà đã đây là bạn chỉ tới xem này khiêm chỉ niệm bắt đầu bóng khiêm cả nơi xoài táo sốt sắn cái cứ nơi phơi lên muối tuột nâng nơi sưng sắn cái nó bắt đầu bóng nó cả chín năm mà bom rồi hạt sấp đi hay phần này bộ dương mặn đồ ti làm lại ti làm nơi bị bắt đầu bóng mà nơi phần bên chín năm học sấp làm mà hay khiêm sốt ngày nâng khiêm biên cầu buồn cầu say pi ở dụ sáu sấp bảy sáu sấp pi nâng cầu trọc pi hay dụ này mà phải muối nâng bầm bầy đập hay mà đó là nước trên miền trái trái xoay bay thì đấy mà và ở côn lục đã bán bỏ xoay chun đòn một nhà đập dương này lục đã mấy bị khai công bông thống chuẩn bị số lục đã mấy alo lục đã mấy bạn nhóm lư sầm lên khả nô bàn tay mình lư lục trái bát mà đón tiết chỉ trong cái lục đã mấy bị khát công phong thống bạn dừng ở ai chụp chạy tầm nẹ tầm đồ bạn thì chẳng chưa bàn to ní nhóm này xong bàn to su này lục ưng bình hiên to tiết hà này đại sao lục tam đan rương này vô bài thưa ơi lục miền trầm nạp ở đòm chẳng bàn tay mua là hết rư có này trầm nói sầm khăn ấy đây thưa ơi lục tẹ chật nơi khôn ông ca cù rương thọc cầm phái tẹt tông rương này vô bài nơi khôn ông bật tay cam bật chia nắng hay miền tẹt tông miền cù rúp ấy tẹt tông rương nơi pa nhà hà nơi khôn ông bật tay osali nên đã tết có lò mào nắng bà men tên tư khiêm mình ban cù tẹt tông nơi osali thứ em cù tịch tuổi nãy nhưng mà tên là khiêm sợi nhưng mà sợi này bồi em vô than nó sau cái này cái miền này nẹt cầm nú thọc cái trào thân nè chúng mình sai như thế này, ắt bị khiêm mũi tao có khnề cái chả này buồn nọ mà phải nữa, nung, vận tải này khăn ông à, sát hại kịp cầm ai yếu, sọc cầm ai yếu, nghe đại cụ cũng nói thọc nung miễn tích nè, mình tên xem chưa thầm miễn tích nè, hay đại khiêm khát khăm, để bận rõ thế này nung nữa, nhân chăng ai bảo ôn, khmui cào những sớm mọi miền này, chưa nơi cầm nút thọc nhiều bài dương, pro cầm nút thọc nhiều
ba dân ông lê tha cartooning cứ chia cần chọc chlo nơi khnông sông cung khmai dân rõ thằng ai nâng ba chia cần chọc chlo reflection of chọc dân cái thay dân ác vô thả ta sông khmai dân bánh hà sông khmai dân đó nà tư nơi bê đê thua chung miễn tất chất cú nâng cứ tha đòi xa nơi sông khmai dân nâng ca chi chấp là bỏ bà chìa bố rõt khám ai dư nâng vì miên rõt thằng ai mà. Mình men xa nâng cứ thả rõt thằng ai. Vì chứ này, khi mà hiện dễ đau xâm đầy, xâm đau lực bỏ xâm đầy này, xa chạy hoàn tìm bởi thế, bình thái nhầm yếu thả. Ca chi chấp là bỏ rõ khám ai dư nâng cứ chìa ca chi chấp bỏ khám. Vì chứ này, sẽ được khi mà đau đăng rừng thông hoa thằng ai, được khi mà chọn bằng hành, nhầm chọn bằng hành thì phục lâu thả ta. Nếu bài sát thân là các máy dưỡng về đó là hồi nha. Hồi chỉ biết xếp khiêm trọng bằng hai năng cao bích nha. Chứ xong khăn cao bích nâng tư chìa phiếp mùi. Đại dưỡng tập ọc nha tới khá hàn cổ rộng lại nằm bấy bằng hai năng phiếp. Sốc cách bằng hai năng, bằng hai đó ông ta chết ở kỳ dưỡng tha. Ta sát thân máy dưỡng miễn bánh hà, bằng nà. Bà. Hay này tệ tôn năng rương năng đại ai lúc sắp ngày năng cù cùng nu năng cứ tha miền lạ cả nạ đời tha chấm rong chấm ra tệ tôn rương nội bài sọc mai hay bớt sân chia lúc cứ tha bớt sân chia lúc luôn nơi không bớt tây cam bớt chia với nhà ta lúc cứ tha cùng nu rồi bao lâu năng ai tranh sai ban đại thế mà thử khi mình chưa đặt ai tranh sai ban nữa cùng nu khi ông cứ tha kể năng bật mà nói tranh sai không ngồi được tạm mà sao bây năng ngày mà chưa phải sai sanis tiếp sau này sau tổ khuôn nhóm có mình bắt gặp chiếc bàn tập tuổi đấy bà. Rồi này dương thời đăng tha sẽ thị phía bà bò dương khám ai dương nữa sau khám ai dương miễn tích nha. Đã khiêm nơi chăm khám ai có hôm bàm phép thật khám ai dương bỏ khám ai có hôm kia chờ nên dương chơi thật khám ai dương bà chư chôn khám ai dương bà chư rê khám ai dương nâng thầm miễn sẽ thị sẽ phía nâng cứ thưa ca cứ miễn sở thị sở thị thưa ca cứ thần nền nam mà nè có miễn sở thị nâng thưa ca hơi à rương nhiều bái ghi tụ hỏi ông ca kê nè chặt ca thế này thì khám ai mình tới ca chọn đăng chọn lương tế hơi khi ông xem kết tha khám ai dương ốc lúc khám ai dương ốc lúc bố rốt khám ai ốc lúc khám ai tụng ốc nâng cứ miễn sở thị mà sở thị cúp khí là mấy bằng tranh nơi sở thị sở thị thiệp ca dù rô khơi là bọn nè tóc ọc nè nông dương mươi nó sau kê bố rốt kê nâng cứ tha sẽ đá kê mình tinh chất kê sầm đáy mặt tệ kê hả hay ca sầm đáy mặt tệ nâng cứ rốt thời báo mình đáy màu ốc lúc rộng khá đó riêng kê tê kê thả kê báo gầm ná cháu riêng kê nâng mình dây đói sở rây bà đói sở rây bà năng ốc côn lộc đại bản bỏ sài trong vùng rừng năng lấy ní dương biên bên nhà sđp phnom penh mà nhà tiết cứ cả nhà chăn thả trong riệp xuống cả nhà bạn chăn chỉ được xuống là lấy chỉ được xuống ông mong chăn bạn ở đây miền bắc thì miền bắc cả nhà chồ bà sôm chơi đã sầm nua rừng mà tây giờ bao vậy chun đào việc không mình mà chăn dông sông con trâu hay xong cả từ xa bàn tay để nói chuyện tất cả đồ bọn ông để xin hai chia thay cái châu rùa bàn tra đúng luộc chùa nhẹ chiên cầm đủ mùi đá quạt nó cứ chỉ không cầm phía hai nhóm cao từ xa quạt trăng tha quạt to xù hai ấy đây sầm khăn sầm rạp nhẹ chiên cầm đủ đá miên hai nhẹ xây ngạn miên cứ chất ẩm nát hai nhóm chưa tha nhóm có trắng khai tay chỉ nhẹ chiên cầm đủ đá cầm nạ nhóm sầm miên chất ẩm nát hai đặc biệt là nhóm xạ xù quạt tới tha hết ấy mình quạt ban chất ẩm nát nâng mò bình na quạt dễ tha quạt nâng thuộc từ nơi chỉ mùi ông mà nhẹ nâng đặc biệt đôi chỉ lệ cả nã quạt cà rốt chặt ảnh chân phong hay cho quạt thợ bạc quạt ngày khác ở ban nhà bài tiền hay quạt thợ bài của ông mình nhầm chân hay ông nắng chặt tay phải chơi đây quạt ảnh chân ta quạt thợ tôi chỉ miếng côn chặt mũi to su hay còn cả không liên hay quạt nắng cả ban chỉ cô cùng nụ ông nắng cứ cùng nụ là biết lệ cả nã áp rôm bỏ ăn cà muối nắng hay cà nắng nhom cục cuộn bị chôn chnàm hay nhom cọp phân tẻ quạt nắng nhưng miên chi cùng nữ cùng đặt tơ hai ai quạt nắng cu chi cùng nữ nắng máu cục cuộn bị chèn kề hay cà nắng cò là tập pha là lọ thì bị tụ ấy viên miên lại cả nã đôi chi vì chnay của đất phù phê hay chúng ta việt ăn chiệp chôn được nong và thiên là bạch
trời mình chẳng tự rồi anh cả nó vậy tì ca chùm rồi anh cả bó chân nào thấy rồi cũng đúng nhóm nắng vì vì làm việc đây là khả nạ vì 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 chia vì chia xa anh tình tôi tới cả đã chân em kê khoản hà rục hiện nắng cư miên là khả nạ xa xa hai vì là khả nạ xa máy phô phê hai phô à vậy thì phô với cư phô vì làm việc cắt ở rộp làm việc ở đôi xì nâng chất cùng mình bó không ai nghe không ai dám chơi chất thông mà chia xa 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 nhóm qua từ xa cốt hai có qua từ xa lộ tu đa hai ấy để nhóm trong giấy ra lộ tu hai năng nhận đặt tay kết ta tha nhóm có chim nữ nhẹ nhóm có snai hai chi đài hai có nhóm tăng chặt tuổi hai nhóm chặt tha tụ bay mà chim đi ăn miên ấy ăn miên ấy đi tha ăn miên lan ăn miên ấy chi đấy kê cầm đá nhóm ở các bác xuân ai nhóm ở các bác tận đây nâng ấy nhóm trong giấy tha dương ru mơ là tận đây nhít đó là dương tra na dương ở ai đồng một con đưa cò anh ấy lụa chiếc bàn này nhở dương ở trong bàn ấy còn mình thấy dương anh ấy có vào từ đây dương bàn ấy hay những chiếc chia tham phơi ở từ chị ấy nha là cục bàn giang từ ở bà. Đâu bây giờ anh biết ấy chọn bây giờ ở sau chỉ vật tại dương sau cái chung hay sau làm phơi ở đâu cũng trai thì nói cái thằng dương này là tu chưa ở quân cả nhà đã bàn châu luôn bắt đầu mà tệ vô bà bạn lấy nãy dương xong bàn to từ tua mình nhà sáu mình nhà tiết cứ lục sầm nắng bị khai xìm riệp chìm riệp xuôi lục sầm nắng bạn chụp xuống lô sầm nắng bạn chụp xuống lô con này bạn ở côn lô lấy và hai xong chụp xuống lô không muốn thiêng không bà xong chơi lô bà xong chơi lô đã sầm nua được co mà tay vào bao ấy chun được việc không mình bà nhóm mà ông viên kia bây giờ tân nhân xong mà cao từ xa na đây lô không muốn thiêng mà đã quạt lẽ bằng về li không chỉ biết về chừng nào có sản phẩm cái cá vô bài bà ở côn đô là bà hai nhau mà xong con là lọc hoàn toàn không trong cá kem ai để cho thì mời bạn bà lục ân bồn hiên bà ta lục ai chuẩn bị bằng pi blog robot lục bà này thế đã đại bị chia phối rồi ai cho mời bà này blog nhóm cứ sakrava thun bạn cha đã mấy số cho Google thử hai vài chữ mua sạc ra thì ta khởi block nó bạn bà ở côn lục anh nó mới số nữa hay có mọi việc về vài ta sạc ra thử và sạc ra thun để cho được nông ở đây này Google thử ba khởi mới được bạn bà ở côn lục nhóm trong số lục nông pe cả lon tới nước lục ban bò để cha này cùng nu ra bò lục nước chấm đun phải sản phẩm bay từ ao sạc vịt chia lại chia Australia ta lúc ai chờ chùm riêng ông Pi cùng nuôi tầng ổn năng bàn này thế ta cùng nuôi tầng ổn năng cư ông Pi ở vậy đấy bạn cùng nuôi tầng ổn mẹn tên việc cài sập sản lạc ná phần lạc chìm màu bóng phục chìm sản lạc tới về nơi sau 8 sập bóng bay sạc cùng nuôi nâng cư khá chìm chắc bà đàm cư nơi bếp chìm tớp tầm đá lô sở đi khăn chân nam mà bóng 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 rồi bạch sập chìm bàn chìm nái bê về lìa Pi chân nam cư ta chìm cú rô dục nông cú ra giúp hai trăm nai chiến pi chín năm bạc chấm ruồi hai nơi cầm nu cầm ai so bảy sập tầm bảy ba cài sập sập lạc nương bạc ai chấm con ông này nương cầm nu nương cứ chấm nên chế pi chi vật để dựng luôn là con ông sắm máy cả anh đa cả anh sắm máy tiếp một nét đặc biệt máy cả hòm nương cái thà con ông nương miền chi vật thọ hàng tháng pi chỉ vật lực tập quán thứ sai cả sĩ co cứ thả như vậy chấm cứ chỉ vật để dùng luôn là không chỉnh loạn cái máy cái hòm nó cứ chia chỉ vật để luôn là không là không để ăn tất cả là không là không cục để ăn chân chàng bà hay khi ông nó bị mà đau ở sợi nó khi ông chập đám cú đã cú hái khi ông khiêm cú hai khiêm bắt tục chào lên tới bên đây nơi khăn ông ở dịp hai giờ thamay nâng khiêm bàn chụp mật phẹo xử lý nhanh nhầm phạm tha rú cầm nú nức khiêm bàn ai tục luôn ai bàn nếu cả nàng nhầm tục dù tới viên nâng khô rồi dưỡng ọt đăng dưỡng ọt miên bị thi rẻ xa nơi xâm bạch nơi đến cầm nú ọt nâng ai bàn cung vùng đó tìm bằng phát nức khiêm bàn tẹt tông tìm phát mật phẹo khiêm nâng cái bàn tẹt tông nơi sạc cao lại Canberra
សាកលវិទ្យាល័យខេមរៈហ្នឹងគេបានសុខចិត្តទទួលរកគំនូទទួលយកនៅគំនូសាក88សញ្ញារបស់ខ្ញុំហ្នឹងគេសុខចិត្តរៀបចំដើម្បីគេថែរក្សាគំនូហ្នឹងហើយគំនូហ្នឹងយើងអាចជុកថាជាគំនូប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រាប់ខ្មែរយើងបាទបាទមិនតែគេឲ្យទុកចិត្តខ្មែរយើងនៅស្រុកខ្មែរនេះប៉ុន្តែលោកត្រូវដឹងថាទី1បច្ចេកទេសការរក្សារបស់យើងវាអត់តន់ដល់ទេបាទទី2តែខ្ញុំបារម្ភនឹងគឺថានៅស្រុកខ្មែរយើងលោកត្រូវយល់ទាំងអស់គ្នាជឿទៅថាអាការវិវត្តហើយនឹងការលក្ខណៈព្រឹត្តិការណ៍នៅស្រុកខ្មែរយើងបើមានការផ្លុះផ្ដាស់យ៉ាងណាគឺថាច្រើនតែមានការបំផ្លិចបំផ្លាញរបស់ហ្នឹងដូច្នេះខ្ញុំមានស្ដាយចឹងបានខ្ញុំរក្សាទុករបស់ហ្នឹងនៅអូស្ត្រាលីមែនតែ which សម្បត្តិយើងទាំងអស់គ្នាបាទហើយជាសម្បត្តិខ្មែរដែលខ្ញុំខំចងក្រងដែលខ្ញុំខំធ្វើការយ៉ាងពិបាកបំផុតហើយជម្រាបថាពេលខ្ញុំគូរយៈជាង2ឆ្នាំហ្នឹងខ្ញុំមានខ្ញុំយកសពអក្រក់ណារាល់យប់ហ្នឹងក្រោកឡើងបែកញើសទាំងកដាលយកហ្នឹងគិតថាខ្លួនឯងធ្លាប់ខ្លួនឯងនៅក្នុងអរិញនៃសម័យខ្មែរក្រហមនៅឡើយហើយរូបមួយដែលខ្ញុំគូហ្នឹងខ្ញុំចំណាយពេលពី12ម៉ោងទៅ15ម៉ោងបាទហើយជារូបដែលខ្ញុំគូខ្មៅសពីស្លាប់ប្រការជាមួយនឹងទឹកខ្មៅបាទបាទហើយឃើញថាខាងសកលវិទ្យាល័យជាតិអូស្ត្រាលីហ្នឹងគឺឃើញថាដោយថាយកចិត្តទុកដាក់ហើយឲ្យតម្លៃទៅលើរូបគំនូររបស់លោកមិនចឹងណាបាទបាទបាទហើយតាមខ្ញុំឮថាពួកហ្នឹងគេអាចពួកហ្នឹងគេកំពុងតាក់ទងHolocaust Museum and the Holocaust Museum នៅញ៉ូយ៉កបាទបាទបាទដើម្បីគេចង់តាក់ទងយកអាគំនូរនឹងយកទៅតាំងពីពណ៌នៅញ៉ូយ៉កទៀតបាទបាទបាទអញ្ចឹងដោយសារពេលមកមានកំណត់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់កម្មវិធីសន្ទនាមតិរបស់យើងនៅពេលនេះហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់លោកអឹងប៊ុនហៀងផងដែរដែលបានជ្រើសឱកាសចំណាយពេលវេលាមកជួបសន្ទនាជាមួយនឹងវិទ្យុសាលីក៏ដូចជាមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុសាលីបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណលោកហើយ